Nyob zoo na, peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus. Ntev ntev lawm kuv tsis muaj caij los ua tso ib qho kas xev rau hauv YouTube lawm thiab, kuv khwv thiab tsis pheej ua hauj lwm thiab ces kuv tsis muaj caij nyoog kiag. Tsis tas li ntawd los kuv lub caij no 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 ces kuv muaj kab mob ces sawv daws pheej nyuaj siab. Mas hnub no kuv los muab ib qho no coj los tham, xyoo laus tas lawm xyoo tshiab tuaj. Xyoo tshiab tuaj no ces kuv muab coj los tham ib qho no es kom qhia rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau paub, kom sawv daws uas ho ua nrog kuv caum qab thiab es peb tau hloov li no thiab. Xws li peb cov niam txiv kwv tij neej tsa, cov Hmoob cov laus cov uas ua peb niam peb txiv dhau nyob rau yav tim teb chaws Nplog mas peb pheej coj li no ces qhov ntawd yog qhov uas kuv xav hais tias tej zaum peb yuam kev los kuj yog thiab. Xws li peb nyob teb chaws Nplog mas zoo li no, koj ua tau ib lub tsev no mas peb tsis muab xyoob ntoo khov khov coj los mus ua, ho muab tej nyuag xyoob ntoo dog dig coj los ua xwb ces nws tsis khov. Ces ib lub tsev mas peb nyob, kuv nco qab tias peb cov tsev peb nyob teb chaws Nplog mas ib lub tsev twg mas peb twb nyob tsis dhau 5 xyoos na yom, ces twb khiav lawm. Ces peb cov Hmoob peb ib txwm coj li no ces peb swm tus xeeb ceem li no. Ces peb tej dab qhuas los peb tsis ua zoo teev thiab ces peb cia li lam muab nws xwm kab ua li Kaus Loos lawv ua, lam coj mus dai tej nyuag qab choj lauj, lam coj mus dai tej nyuag qab ntoo tej ua dog ua dig li no ces txog twg dai twg li ntawd ces peb cia li swm ua lub tsev los cia li lam muab coj los mus dai rau phab ntsa, phab ntsa ib nyuag phab ntsa pem kom ua zoo xwb twb tsis muaj chaw hlawv xyab rau thiab. Es tseem txhom tus nws pas rau xwb ces hlawv xyab xwb. Ces qhov no yog qhov uas kuv pom hais tias peb coj li no los mus ces yog hais tias luag lwm haiv neeg tsis pom no ces tsis tuaj txog yus vaj yus tsev no ces lawv kuj tsis paub, tab sis lawv tuaj txog yus vaj yus tsev ces lawv yuav hais yus, es yog lawv hais yus no yus yuav chim thiab yom. Lawv hais tias, Ub, nej tus xwm kab no twb yog tus tseem ceeb uas los mus pov hwm nej lub vaj lub tsev ne, ces nej tsis ua tib zoo ua thaj zoo teev rau mas yom. Yog lawv hais no ces tej zaum yuav npau taws thiab yom, yuav chim siab tias, Ub, ua cas no sab tsis tau kuv thiab no thiab ces yuav npau taws thiab. Ces lawv tsis quav ntsej qhia yus thiab. Ces yus ua no mas tus xwm kab no mas yog kuv tus xwm kab thiab tus txhiab meej no yog ib tug tseem ceeb nyob rau hauv peb Hmoob lub neej uas los zov vaj zov tsev, los zov plig nyiaj plig kub plig qoob plig loo, los zov plig tub plig kiv no, ces peb twb yog tus tseem ceeb no. Tab sis mas peb ho tsis ua li, peb ho tsis ua qhov tseem ceeb rau, peb cia li muab daim ntawd yog dai tim phab ntsa xwb no ces qhov ntawd yog qhov uas peb yuam kev. Mas kuv xav li no na, kuv yog ib tug uas laus lawm thiab, tab sis peb ho yog phaum hluas ces zoo nkaus li peb xav tias yus tseem hluas no mas yog, peb yog phaum cov txiv lawv tseem nyob ces peb xav tias yus tseem yog phaum hluas, tab sis mas kuv yeej laus twb mus ze 60 thiab. Ces kuv ib tug laus mas kuv xav li no na, kuv xav hais tias tseem ceeb yog lub tsev koj tsis tau yuav koj tseem xauj nyob xwb no ces kav liam koj ua cas los tau. Tiam sis lub tsev yuav lawm no ces koj lub tsev koj yuav lawm no ces koj yuav tau ua lub thaj xwm kab kom khov kho rau, es kom koj no ua ib yam li lub vaj lub tsev no kom koj ua rau los muaj chaw nyob thiab, ua lub thaj rau, es koj ua lub thaj rau koj thiaj tau txhom ib nyuag tais, lub tais txhom xyab rau, txhom ib nyuag khob dej rau, ces koj mam dai ntawm xwm kab sab pem ces koj ua li no no ces zoo nkaus li tej dab qhuas los muaj chaw nyob thiab. Qhov no mas qhov kuv los muab tham hnub no mas yog cov laus lawv coj lawv tus xeeb ceem mas lawv coj li no. Lawv muab daim ntawv xwm kab coj los dai rau pem mas ib xyoos puag ci rau ces koj muab dawj los, dawj los ces nws qub qub lawm ces tias muab pov tseg thiab. Tseem rov coj los hlawv hauv es muab hlawv rau hais tias, Ub, kuv niam tuaj muab nyiaj txiag npaum no rau koj zov vaj zov tsev lawm no xwb na. es los pov hwm plub plig tub plig ki na, plig qoob plig loo plig tsiaj plig txhu. Hais li no thiab tab sis mas tsis muaj dab tsi rau, ces muab cov nyuag ntawv coj los daim qhov ntawv qub no coj hlawv rau xwb. Ces yog li no no kuv xam pom hais tias kuv yog ib tug uas xav maim tshiab no kuv los pom mas kuv tias ua li no tsis yog. Yog luag ua li no rau yus ne, yus puas nyiam thiab yus muab xav li no na. Xav hais tias yog koj cev kub cev qub qub no es txog caij ib xyoo tshiab no lawv muab hle txeeb tau mus lawm, es lawv hais tias muab cev kub cev no rau qab rau koj no yus puas zoo siab na, yus xav li no. Peb ua neej mas koj muab xav rau neej rau dab huv tib si thiab mas thiaj nyob tau. Ces koj muab xav li no no ces yeej yog tub qaug yus thiab yog lawv muab ua li rau yus na. Ces kuv mas kuv tsis ua li ntawd no ne. Daim ntawv xwm kab ib xyoos puag ncig los txog txiav daim tshiab rau lawm daim ntawv pov tseg xwb na, kuv tsis coj los lawv rov qab los xwm kab os. Ces pov tseg lawm xwb, kuv mam teev daim tshiab rau, kuv mam daim tshiab rau. Ces kuv tais 12 lub yaj khaum thiab txiav peb daim xav txheej rau ces kuv hlawv rau. Kuv mam hlawv rau xwm kab hais tias xwm kab na, xyoo no kuv muaj 12 lub yaj khaum thiab pes tsawg daim xav txheej no rau koj, es koj siv zov vaj zov tsev, koj tau siv luag niaj luag xyoo na, mus noj mus haus luag niaj luag xyoo zov vaj zov tsev. Ces kuv hais rau xwm kab, ces kuv hlawv 12 lub yaj khaum thiab kuv hlawv uas yog no peb daim xav txheej ntawd rau xwb, ces kuv ua li no xwb os. Ho nram tus Txhiaj Meej mas kuv ua no hlawv 12 lub yaj khaum rau Txhiaj Meej hais tias, Txhiaj Meej na, hnub no koj los zov vaj zov tsev los pov hwm tub pov hwm kiv, pov hwm plig nyiaj plig kub, kuv muaj 12 lub yaj khaum rau koj siv luag niaj luag xyoo na, es txhob qhib rooj rau no dab txeej dab qus los txeem vaj txeem loo os no ces kuv hais li no rau xwb ces koj pov hwm plig nyiaj plig kub na xwb ces kuv hais no rau xwb ces kuv hlawv tus 12 yaj khaum xwb. Ces txij thaum 2000 los no mas kuv hloov los ua li no, kuv ua li no tag no ces zoo nkaus li kuv lub tsev neeg tsis tshua lam pom, tej nyuag tsiaj phem lam nkag hauv tsev, tej twb txog ntawm qhov rooj los lawv ntshai lawv kuj tsis lam nkag hauv tsev thiab no. Ces yog li no no mas qhov no yog qhov uas kuv xav tau tias tej zaum peb cov ua niam ua txiv lawv coj tau nqaim dhau lawm, coj tau tsis yog lawm. Ces daim ntawv xwm kab koj ua ib xyoos ntawd ces tsuas tsum pov tseg xwb no mas thiaj li yog. Ho yog tias koj rov qab muab hlawv rau nws xwb es koj twb tsis muaj nyiaj rau nws no ces qhov nws thaum twg nws tsis muaj nyiaj siv ces nws ua li cas rau koj? Nws tsis muaj nyiaj siv ces dab xwm kab thiab uas Txhiaj Meej mas nws lawv ua li no na, lawv tsis muaj nyiaj siv ces lawv ua cas rau koj? Lawv muaj cov koj cov no lawv hais tias, peb muaj tsiaj on sale no ntag lauj, yog peb muaj tsiaj on sale na no no ces lawv hais li no lauj. Ces thaum lawv hais no lawv hais li cas? Lawv hais no ces lawv muag koj cov plig tub plig kiv li niam plig txiv ntawd. Lawv muag koj cov neeg ntawd ces nkawd tsis yog uas no muag tsiaj muag txhu, nkawd muag koj cov neeg ntawd. Ces yog no thaum nkawd tsis muaj nyiaj siv lawm ces nkawd kuj muag xwb yog. Yog no ces koj yuav tau muab nyiaj rau nkawd siv, es tsis txhob li peb cov laus ub thaum ub, daim ob lub yaj khaum uas koj muab coj mus lai ntawm daim ntawv ntawd muab rau hlawv hais tias kuv muaj peb lub nyuag yaj khaum no thiab ob nyuag txheej no rau koj xwb no mas, ua no tsis yog, peb ua no tsis yog na. Peb tus xwm kab yog ib tug tseem ceeb los zov peb lub vaj lub tsev, teev peb teev los zov vaj zov tsev, los pov hwm plig qoob plig loo plig tsiaj plig txhu plig nyiaj plig kub ntag lauj. Tab sis peb ho tsis ua zoo, peb ho tsis muab nyiaj rau es peb ua li no rau xwb no ces qhov no mas peb tos peb sawv daws tsis txawj ua neej mas yog vim peb pheej xav tau lub niag hlwb ti ti li no. Ces kuv tus kheej no mas kuv, nim no kuv txij li 2000 los no mas kuv hloov li no, thaum kuv ua ces kuv cov lus koob los tag ces kuv hloov li no. Kuv los mus yuav vaj yuav tsev tau ces kuv muaj tsev ces kuv ua thaj zoo rau, ces kuv ua li no tag mas zoo nkaus li tsis tshua lam poob nyiaj, tsis tshua lam muaj kev siv nyiaj ntau, ces tej nyiaj txiag los yeej tsis tshua lam ploj ua dog ua dig. Ces kuv kuj nyob tau zoo no thiab, kuv xav hais tias kuv muab tham li no qhia peb tsoom tub ntsaj tub ntsuag, tub hluas uas nej sawv daws tsis paub, tsis muaj niam muaj txiv lawm, yus ua yus dab qhuas, yus ua yus xwm kab no ces yuav tau ua li no, es yus thiaj vam meej. Es luag tej mab suav tuaj pom los tias, nej tus dab qhuas nej teev, nej tus xwm kab thiab tus txheej nej teev tseem ceeb na no mas luag thiaj li saib yus muaj nuj nqis. Yus twb yog tus dab qhuas uas yus teev muaj nuj nqis rau yus tsev neeg ntawd tab sis mas yus ua nyuag dab tuag ntsuav, ua nyuag dab dig tsawv ntawd ces qhov ntawd ces qhov luag pom luag tias, Thov nej txom txom nyem los nej tus dab qhuas tseem ceeb nej teev li ko xwb ne no ces luag lub ncauj tsis hais los lub siab yeej xav no rau yus na. Cov me nyuam sawv daws nej tau hloov ua li no es kom yus tej dab qhuas thiaj li muaj siab muaj zog tias kuv muaj nyiaj siv lawm no ces luag thiaj tsis paj kaj muab koj cov tsiaj coj mus xaus na. Ces koj thiaj li muaj noj muaj haus, koj tej tub me nyuam thiaj tsis txob plaub txob ntug, thiaj tsis muaj kev ploj kev tuag. No yog tias nej tsis ua li no no ces nej tej me nyuam txob plaub txob ntug heev heev thiab nej muaj muaj kev ploj kev tuag. Qhov no qhov tseem ceeb. Mas kuv xav muab ib qho no coj los faj hloov rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog nyob pem toj nram hav. Leej twg ho xav tias kuv hais dag xwb tsis mloog tsis ntseeg tsis caum kuv qab no los kav liam, kuv tsis xav li cas, tab sis leej twg cov ho xav tias yog tej zaum kuv tham no kuj yog ib qho tseem ceeb no los peb hloov peb ua na. Kuv yeej ua puag thaum 2000 los lawm na, txij 2000 los ces kuv ua los lawm. Kuv yeej tsis tau ua ntxov thiab, thaum qhov ntxov mas kuv tseem xav ruam ruam li Hmoob ces kuv tseem xav li ntawd, tab sis mas txij 2000 los no ces kuv hloov lawm, kuv hloov ces kuv los ua li no ces sawv daws, peb tsev neeg kuv tsev neeg kuv sawv daws kuv noj qab nyob zoo, puav leej tsis muaj li cas, tej nyuag tsiaj phem kuv tsis lam nkag hauv tsev. Koj npau suav tsis lam npau suav phem txog hais tias yus ua ub ua no tsis muaj, tej qhov yog poob nyiaj poob txiaj tsis lam npau suav phem. Ces sawv daws kuj nyob zoo, tej tub me nyuam mus laj fab toob fab mus rau roob qab ha los sawv daws kuj puaj phais, sawv daws tsis lam ntsib plaub ntsib ntug tsis ntsib xav ntsib lus thiab. Ces qhov no kuv lam muab tham share rau peb sawv daws xwb. Nej sawv daws xav tias yog peb Hmoob peb yuav tau hloov li no no los peb sib cog hloov mus sib caum hloov mus. Ho nej xav tias tseem ntshai dab thiab no los nej tsam ua txhaum dab qhuas kuv, kuv li mas kuv tsis ntshai dab qhuas, kuv hloov kuv ua lawm. Nej xav tias nej ntshai no los txhob hloov na. Ho kuv mas tej dab qhuas no kuv hloov tag kuv tsis ntshai. Kuv twb tham rau nej txog tus nyuj dab thiab tus ntshai kuv twb tsis ntshai lawm, kuv twb muab kho tag kuv twb tsis ntshai lawm. Kuv xav kom nej sawv daws peb sawv daws to taub thiab es peb hloov mus no mus thiab ces koj hloov kuv hloov koj kho kuv kho nyias kho nyias vaj nyias tsev nyias kho nyias dab nyias qhua ces sawv daws muaj noj muaj haus, ces sawv daws no uas tsis txhawj, tsis muaj nyuaj siab ntxhov plawv, tsis txhawj tsis ntshai, tsis nyuaj siab kev khwv noj khwv haus los yus qab siab hlo khwv. Es xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, peb tsoom tub ntsoj tub ntsuag, cov tub txom nyem, sawv daws yog tias sawv daws tseem coj kev cai dab qhuas hloov li kuv hais no na, es peb thiaj muaj noj muaj haus, peb thiaj vam meej. Es luag tej sab nraud luag tej pom yus luag thiaj paub tias nej tus dab qhuas nej teev tseem ceeb lawm yom. No mas luag thiaj li tsis thuam yus, luag thiaj hais zoo rau yus. Ho yus twb yog tus dab qhuas tseem ceeb yus tseem teev ua dog ua dig tseem muab xwm kab pov lo tim phab ntsa li xwb ces luag ntsia luag tias nej qhov no tsis tseem ceeb, ua peb qhov no zoo dua no ces thaum koj mus hloov luag ces qhov no yog ib qho uas yus qhov tseem ceeb tshaj tab sis mas yus ho tsis kawm yus ho tsis siv tsis xyaum ua. Tiam sis yus ho mus kawm luag tus no ces luag tus tib yam twb tsis muaj peev twb tsis muaj tseem ceeb npaum li yus no, tsis muaj peev xwm npaum yus. Yus qhov zoo tshaj los yus cia li mus qhuas rau qhov tias luag qhov zoo tshaj no ces qhov no yog qhov uas yus poob qab dawb. Qhia rau nej na cov me nyuam, peb Hmoob tus xwm kab tus txhiaj meej no ib tug tseem ceeb thiab ib tug muaj nuj nqis heev rau Hmoob. Zov vaj zov tsev, zov plig nyiaj plig kub muaj nuj nqis heev. Xwm kab yog ib tug tseem ceeb tshaj plaws tab sis mas peb tsis txawj teev na. Yog kuv muab tham li no, tso tseg li no es peb sawv daws mam muaj dab tsi peb sawv daws mam li sib ntsib dua. Nej tus twg ho tsis nyiam caum kuv qab no los txhob caum, nyob tsam nej mob hlwb. Ho cov ho nyiam caum kuv qab no los caum. Tej zaum kuv muaj tej lo zoo kuv yuav tham qhia nej peb sawv daws mloog. Kuv tsis yog tham nej mloog xwb, kuv cov kuv tham nej mloog kuv yeej ua, kuv yeej ua ib txwm ua nyob hauv kuv lub tsev, kuv yim neej kuv yeej ua kuv thiaj tham nej mloog. Yog kuv tsis lam tham tias kom nej ua, thaum twg nej paub nej tias cov koj ho tsis ua, kuv tias kuv dag kom nej ua xwb kuv tsis ua no, kuv tsis ua li ntawd, kuv tsis ua ntawd. Kuv yeej ua los lawm, kuv yeej pom qhov zoo, pom qhov yog, pom qhov tseeb los lawm, kuv mam muab tham rau nej mloog, muab tham nej kawm xwb na. Ok, ces peb sib ntsib li no, muaj dab tsi sawv daws mam sib ntsib dua na. Nej sawv daws, kuv zoo siab nej sawv daws uas caum kuv qab, nej kuj mloog kuv tej kav xev, peb tej lus qhuab qhia tej zaum nej khaws tsis tau ntau los nej khaws tau lo puav thiab, nej khaws tsis tau ntau yam nej khaws tau yam puav thiab. Ho kuv pab tsis tau nej ntau los kuv yeej pab tau tus puav lawm thiab. Kuv pab tsis tau nej tag nrho peb lub cov Hmoob haiv Hmoob no los kuv pab tau tus puav uas cawm dim no los kuv xub ntiag. Cawm dim los ntawm kuv ob txhais tes lawm thiab kuv kuj zoo siab thiab. Es sib ntsib li no na. Ok, sib ntsib dua na.